Salom, mejuah-juah man banta kerina. Sinihamati kami, kam kerina jemaat GBKP Bandung Barat. I bas keleng ras perkuah ate Tuhan man banta, makana enggo sada arih i bas kami keluarga, maka ilakoken me pemasu-masun anakta Hana, beru Ginting, ras Lioner Gurusinga, i bas tanggal 20 Agustus enda, wari Kamis, i Gereja GBKP Runggun Sibolangit. Labo enda engkurangi man banta kerina, maka alu meteruk ukur, mindo kal kami bas totondu kerina. Makana acara enda pagi erdalan alu mehuli. Ras pe, apai kita lit si paksa enda sangana i kuta, enda me undangen man bandu, maka hadirlah kam pagi bas pemasu-masun anakta enda. Sekali nari ning kami, sentabi kami man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina jemaat. Mari sipesikap pusuh ras ukurta guna kebaktin memperingati kemerdekaan Republik Indonesia si 75-ken, radu ras kita ngendeken arah Kitab Ende-endenta nomor 293 ayat 1. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias atendu si enggo tersuan. Igejap kami kuasandu mbelin, si erban kami kerina terkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kam kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Minggu enda siperingeti me Wari Kemerdekaan Bangsanta Indonesia. Mari sigejapken maka kemerdekaan bangsanta e me pemere Dibata si ngarak-ngarak perjuangan orang tuanta si arah lebe. Arah kemerdekaan bangsanta, ate Dibata gelah kita nggeluh i bas perukuren si maba kemerdekaan man kerina tinepa. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan Dibata arah Kitab Ende-endenta, arah Kitab Ende-enden nomor 293 ayat si peempat. Asa kai gia lit i bas nggeluh, lalap ka gia musuh reh ngupuk. Aminna doni nggeluh tak gujuk, la aku ndabuh, la aku labuh. Pengarapenku nteguh paku, tetap kupatuh tandu kap ngasuh. Pengarapenku nteguh paku, tetap kupatuh tandu kap ngasuh. Lagu Kebangsaan Indonesia Raya. Hiduplah Indonesia Raya. I bas gelar Dibata Bapa si mereken kemerdekaan man manusia, AnakNa Yesus Kristus si mbebasken manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia njaga kemerdekaan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ibuat i bas Kuan-kuanen 14 ayat 34, bagenda firman Tuhan. Kebujuren kap mahanca bangsa jadi mulia, dosa si erbahanca bangsa jadi juru. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 461, ayat 1 ras 2. Kupuji Kam, o Tuhanku, bas rumahNdu si badia, i je teneng kal tendingku. Puji Haleluya. Kupuji Kam, o Tuhanku, la terolangi kuasaNdu, je ukurku reh tetapna surak Haleluya. Perpulungen banci kundul. Puji-pujin man Dibata si mereken kemerdekaan. Keleng ate Dibata erbahan kita merdeka. Kita imerdekakenNa alu mereken diriNa nggancihken kita ngalaken kematen. Kemerdekaan e me pemere Dibata si seh kal ergana man banta. Terpujilah Tuhan, kita enggo merdeka i bas jajahen dosa nari. Kebebasen i bas kuasa kegeluhenta maba kemerdekaan man kerina manusia. Terpujilah Tuhan, kita enggo imerdekaken Dibata, gelah kita dat gegeh maba kemerdekaan man kerina manusia. Dibata kap si njamini kemerdekanta seh rasa lalap, seh maka lanai kita tertaban i bas kegeluhen si la erguna nari. Terpujilah Tuhan, ikuhina kita alu kepentaren, gelah tetap ngasup njaga kemerdekaan, dingen ngisi kemerdekaan alu payo. Mari sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 285, ayatna si pertama ras keduaken. Pengakun kerna kinilangasupen njaga kemerdekaan. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri uga perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibere Dibata e sedekah enda. Bengket kita ku bas paksa tenang. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, kuga dage ketutusenta makeken ras ngisi kemerdekaan si enggo ibere Dibata man banta? Bengket kita ku bas paksa tenang. Mari dage sipindo gegeh ras kepentaren man Dibata guna njagai kemerdekaan negaranta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 311, ayat 1 ras 3. Pujilah tendingku, puji Tuhan, segedang-gedang geluhku. Ateku ersembah rasa lalap ban keleng atendu tetap. Ijujuri-Ndu geluhku, dage kupuji Kam, Tuhan. Haleluya, haleluya. Kam me kap, o Tuhan, penempatku, malem kal ateku bandu. Ibegikenndu kap pertatanku, sebab setia Kam tuhu. Kam kap si nepa kerinana. Kam me tetap si njayapsa. Haleluya, haleluya. Perpulungen, radu ras kita tedis. Kata Dibata si jadi pergegeh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata enggo ngidah pusuhta i bas ngakuken kinilangasupenta sedekah enda. E maka tetaplah ukurta, nina Dibata man banta. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Roma 12 ayat 2. Sipuji Tuhan, si enggo mere gegeh man banta, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 82 ayat si pemena. Jemaat, banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas kebaktianta, si nibuat i bas Daniel 9 ayat 1 seh 10, enda siogeken secara responsoria. Daniel 9 ayat 1 seh 10. Daniel ertoto guna bangsana. Darius kalak Medi, anak Ahasweros, enggo jadi raja i bas kerajaan Babilon. I bas tahun si pemena kenca ia jadi raja, aku sangana mpelajari Pustaka-Pustaka Si Badia, janah rukur aku kerna paksa si 70 tahun Jerusalem terulang, sue ras si ikataken Tuhan man Nabi Jeremia. E maka ertoto aku alu tutus man Tuhan Dibata, mindo man baNa alu mengisngis, erpuasa, make uis guni, janah kundul i bas abu. Ertoto aku man Tuhan Dibatangku, dingen kuakuken dosa-dosa bangsangku. Ningku, "O Tuhan, Kam kap Dibata si mbelin, e maka ipehaga kami Kam. Kam tetap i bas padanNdu, janah kekelengenndu la mobah man kalak si erkeleng ate man baNdu, janah ngelakoken kai si iperentahkenNdu." Kami enggo erdosa, jahat, dingen salah perbahanen kami. La ilakoken kami kai si iperentahkenNdu man kami, janah isilahken kami si bujur si icidahkenNdu man kami. La ibegiken kami nabi-nabi suruh-suruhenNdu, si ngerana i bas gelarNdu man raja-raja kami, man peminpin-peminpin kami, man nini-nini kami, ras man kerina bangsa kami. O Tuhan, Kam tetap ngelakoken si bujur, tapi tetap ipekitik kami diri kami jine. Si enda kerina nge kami ngelakokenca, subuk si ringan i taneh Judea ras Jerusalem, bage pe kerina kalak Israel si ikerapkenNdu ku negeri-negeri si ndauh ras si ndeher, erkiteken la ia erkemalangen man baNdu. Raja-raja kami, peminpin-peminpin kami, bage pe nini-nini kami, perbahanenna kerina man kemelanken, janah erdosa ia man baNdu, o Tuhan. Kam melias dingen dem alu pengalamin dosa, aminna gia kami enggo nimbak Kam. La ibegiken kami Kam, o Tuhan Dibata kami, tupung isuruhNdu kami nggeluh rikutken undang-undang si niberekenNdu man kami arah nabi-nabi suruh-suruhenNdu. Terjeng jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya! guna ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. O Jahwe Dibata, Bapa si melias, malem tuhu ate kami, o Tuhan, i bas pengaranganNdu kegeluhen kami, seh i bas wari enda pe, Tuhan, enggo banci kami pulung i rumahNdu si badia enda guna muji ras pebadiaken gelarNdu. Merincuh kami, Tuhan, i bas paksa enda ndengkehken kerna kataNdu. E maka, mari reh Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan. Ajari kami, pengasupNdu kami guna ngangkai kataNdu si nintisik nari ibegiken kami. Pakeken kemahenNdu, Bapa, guna banci nehken kebenaren firmanNdu man kerina jemaat i bas kebaktian kami enda. Tuhan, Kam si njagai pusuh peraten kami, si njagai kerina sekelewet enda, Tuhan, gelah tuhu-tuhu kataNdu banci nggeluh i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Jesus Kristus, reh kami ngendesken toto kami man baNdu. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas kebaktinta sendah, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, i bas Kitap Titus, Titus 3 ayat 1 seh 10. Titus 3 ayat 1 seh 10. Mari ras-ras kita mperdiatekenca, kubacaken man banta kerina. Judul perikopna e mekap, "Teruskenlah perbahanen si mehuli e." Persingetilah ia kerina gelah patuh ia man pemerintah ras si erkuasa. Begikenlah katana dingen nggit ia ndalanken kerina dahin si mehuli. Katakenlah man bana, gelah ula ia ncikuraki kalak si deban. Tapi erdame dingen meriahlah, janah mehulilah min perbahanenna, katawari pe nandangi kerina manusia. Sebab kita pe nai labo sieteh mehuli, nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian. Segat ate kalak kita, janah kita pe segat ateta kalak. Tapi asum Dibata si ngkelini kita nehken perkuah ate ras kiniulinNa man banta, kita enggo ikelinina. Kita ikelinina labo erdandanken perbahanen si mehuli, tapi erdandanken perkuah ateNa nge. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia, si erbanca kita tubuh peduakaliken, gelah sialoken geluh si mbaru alu mbersihken kita. Dibata si nguseken Kesah Si Badia, si la ersibar man banta arah Jesus Kristus si ngkelini kita. Gelah erdandanken lias ateNa, banci kita rembak ras Ia dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin, si iarapken kita. Kata enda tuhu kap, ateku min, gelah igegehindu ngajarken kerna si enda. Gelah kalak si enggo tek man Dibata, tutus atena ndahiken dahin si mehuli, e me si metunggung dingen erguna man manusia. Silahkenlah ersoal jawab si sia-sia kerna terombo nini-nini nai, ula rubat dingen ola ersoal kerna undang-undang. Enda kerina si lang-lang dingen la lit gunana. kalak si erbahan perpecahen i bas perpulungen, ajarkenlah silang-langna dua kali jenari sirangi ia. Seh i jenda pengogenta. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Kebaktinta sendah e me dalam rangka peringeten HUT kemerdekaan RI pe-75 tahunken. Meriah, dingen malem ateta, sebab enggo 75 tahun dekahna negaranta enda terlepas i bas penjajahen bangsa asing nari. I bas keriahen ukurta enda, ipeseh kami salam merdeka man banta kerina. Merdeka! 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 Pengertin merdeka menurut KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia, antara lain e me kap, bebas dari perhambaan, bebas dari penjajahan, bage pe berdiri sendiri, ntah pe ninta bas bahasa Karo biasana njayo, enggo banci sitentuken sikap kegeluhen negaranta enda. Si jadi penungkunen man banta e me kap, enggo me dage sigejapken sekalak-sekalak nanam merdeka negaranta enda si 75 tahun e? I bas sada kuta, lit sekalak perbapan si enggo metua, tapi ia tetap denga erdahin ndarami ranting ku tengah kerangen. I bas sada wari nungkun ia man sekalak anak perana si jumpa ras ia, nina, "O kempu, ndekah denga kita maka merdeka ndai?" "Enggo kap 75 tahun dekahna kita merdeka, Bulang," nina anak perana ndai. "Oh, bage nge," nina Bulang ndai. "Arah enda teridah maka tempa-tempa la lit bedana kita enggo merdeka ras langa merdeka. Bali ras kuan-kuan Karo nina, ampar la cibal." Biasana senina ras turang, adi enggo ampar e pasti cibal. Tapi kepeken kerna kemerdekanta enda, memang siakui negaranta enggo 75 tahun si lewat enggo merdeka secara de jure ras de facto. De jure berdasarken hukum-hukum internasional, ras de facto berdasarken keharusan kelengkapen uga berdirina suatu negara. Lit ertina daerahna, lit ertina rakyatna, lit pemerintahenna. Memang kebiaren pisik guna itembak, itamaken ku penjara, amin la gia ersalah, mengungsi iayak penjajah, e lanai lit i bas paksa genduari ngenca kita merdeka. Tapi senina ras turang, kebiaren penindasen si mbaru muncul. Nina kuan-kuan Karo, seh sura-sura turah si nanggel. Enggo kita merdeka, enggo kita terlepas i bas penjajahen bangsa asing nari, tapi lit denga ka perbeben-perbeben kegeluhenta. Memang siakui enggo melala situhuna keberhasilen-keberhasilen si icapai pemerintahenta guna kesejahteraan rakyat ras bangsa Indonesia. Baik di bidang ekonomi, di bidang pendidikan, di bidang transportasi, seh ku kutata pe kuta si kitik, dalan si kitik pe enggo iaspal, enggo artina icor dalanna. Enda sada kemajun. Ras pemerintanta si genduari lanai membangun hanya secara Jawa Sentral. Pembangunan genduari enggo merata ku daerah-daerah. Enda harus iakui, maka enda keberhasilan i bas. Tapi memang melala denga kang PR si pana. Adi ateta situlisi aru, maka megara ka rupana. Adi ateta sicaingken, maka lanai ka ia terbentuk. Enda tergantung kepada kita, kepada rakyat Indonesia. Nina, "It's depend on you. It's up to you," nina. Tergantung kepada bangsa Indonesia, rakyat Indonesia si gundari. Apakah kita mau mengisi kemerdekanta enda? Sebab kemerdekanta enda adi la diisi dengan karya-karya yang positif, maka pasti negaranta enda la banci maju. Kita banci mulihi ikuasai, ijajah bangsa-bangsa asing. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. I bas pidato si terakhir Bapak Presiden Republik Indonesia yang pertama, Soekarno, tahun 1966, pidatona si terkenal dengan jas merah. Jas merah ertina labo jas megara, labo jas si rupana megara. Tapi jas merah e me singkatan dari jangan sekali-kali meninggalkan sejarah. Jangan sekali-sekali meninggalkan sejarah. Adi sada negara, sada bangsa, enggo lupa ia nandangi sejarahna, uga marenda maka terbentuk negarana e, maka pasti negarana e iambang kehancuren. Lit sitik persoalen, lit sitik la siangkan, maka banci terjadi perubaten, terjadi peperangen i bas suku-suku bangsa si lit i tengah-tengah negara e. E maka kita pe perpulungen harus mulihi sipersingeti, situriken man kerina sinusurta, bage pe sinusurta ndai ka iturikenna ka man si ku pudina. Uga kin marenda perjuangen memperebutken kemerdekaan Republik Indonesia. Bagi sieteh, 350 tahun dekahna negaranta enda ijajah bangsa Belanda. E labo waktu si singkat, ras i bas masa si e kita ibodohi, kita ibagi-bagi dengan istilah divide et impera, bagi-bagi dan pecah belah dan kuasai nina. Enda me cara Belanda guna erbahan bangsa Indonesia terjajah seh 350 tahun. Cege 3,5 tahun senina ras turang, negaranta enda ijajah bangsa Jepang. Aminna gia 3,5 tahun ngenca, tapi bangsa Jepang enda bali ras cabe rawit nina. Adi marenda bangsa Jepang jelmana gendek-gendek kerina. Tapi rawana la tanggung-tanggung, bengisna la tanggung-tanggung. 3,5 tahun kita ijajah, tapi mungkin menambali artina perasaan penggejapen bangsa Indonesia 350 tahun ijajah bangsa Belanda. Tapi erkiteken rencana Tuhan man bangsanta, maka terjadi Perang Dunia Kedua senina ras turang, i ja Sekutu ikalahken oleh Poros Tengah. Belanda ikalahken oleh Jepang. Ras akhirna Poros Tengah kalah ka. E maka lit kesempaten man banta guna memproklamirken diri guna merdeka. Si enda kerinana labo gegeh bangsa Indonesia, labo gegeh leluhurta, para pahlawanta. Sebab secara logika, secara teknologi, la mungkin kita banci menang melawan penjajah si enggo ngkuasai kita 350 tahun dekahna. Tapi, adi sura-sura Dibata si terjadi, adi rencana Dibata si terjadi, maka pasti kai pe si la mungkin akap manusia, e kerinana banci terjadi. Sebab i bas Tuhan la lit si metaat. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Adi mulih kita ku bas bahan khotbahta ndai, si buat i bas Titus 3 ayat 1 seh 10. Enda me surat Paulus si man Titus. Titus e, e me sekalak anak rohani Rasul Paulus sendiri. Titus enda tuhu-tuhu tutus. E kap maka Titus kuak ningen me. Titus, e maka tutus e. Jadi tempa selaras, serasi gelarna e ras pengkebetenna. Tutus kal ia i bas ndahiken dahin-dahin pelayanen. Ras adi sibaca mulihi, maka situhuna Titus enda lit kelebihenna i bas ia ngelayani ras kepercayan si nibereken Rasul Paulus. Ia ngasup mereken teladan, ia ngasup nuriken kebenaren, ia ngasup menyuarakan suara nabi man kalak si deban. E maka melala kal dahin-dahin pelayanan Paulus si tersampat arah kai si nibahan Titus enda. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. I bas paksa surat enda, surat Paulus enda itulis, maka Titus enda enggo ibaba Rasul Paulus guna melayani i Pulau Kreta. Pulau Kreta enda e me sada pulau si sebelah selatan Junani. Pulau enda tuhu-tuhu terberita erkite-kiteken kai? Labo erkite-kiteken ulina masyarakatna, tapi erkite-kiteken perlagu langkah kerina masyarakat si lit i bas Pulau Kreta enda tuhu-tuhu enggo macik. Sitik kal pe la terpake. Kerina masyarakat si lit i bas Pulau Kreta enda ndai, sitik pe la ncidahken erkeleng ate nandangi sada ras si debanna. La terteki. Masyarakat merawa, pemabuk, pembunuh, ia nggit ngkorbanken kalak si deban guna kepentingenna. Mungkin banci kataken labo ietehna kasih e, uga mengasihi kalak si deban, uga engkelengi kalak si deban. Tapi ia bertindak, uga maka kuakap pas, uga maka kuakap tengteng, bage ilakokenna. Bage ka pe senina ras turang jemaat si lit i Pulau Kreta enda ndai, tuhu-tuhu enggo mengikuti pola ntah cara hidup masyarakat si i jadah. E maka Perpulungen si ni kereta lanai jadi berkat. Perpulungen si ni kereta lanai ncidahken ia kalak si tek, ia enggo ngaloken Tuhan Jesus. Adi ninta usur, adi kertas ndai suratna enggo magem, lanai jelas apakah ia kalak si enggo erkiniteken ntah lang. Enda me si jadi perbeben i bas Rasul Paulus. E maka ikirimna me Titus ku tengah-tengah perpulungen si lit i pulau Kreta. I bas ogenta ndai senina ras turang, Titus 3 ayat 1 seh 10 enda ndai, maka ituriken Rasul Paulus kai-kai si arus ilakokenna guna banci nampati ntah banci memulihken citra kalak Kristen si lit i bas pulau Kreta enda. Nina, "Persingetilah ia kerina gelah patuh ia man perintah ras si erkuasa, man pemerintah ras si erkuasa. Begikenlah katana, dingen nggit ia ndalanken kerina dahin si mehuli." Enda me situhuna tugas kalak si enggo erkiniteken. Kita harus enggo banci jadi berkat. Kita enggo harus pang tampil beda ras kalak si erlagu langkah la mehuli. Ula kita terikut. Bagi kata ndai, bangsanta enda enggo merdeka, enggo 75 tahun. Tapi lebih asa si e senina ras turang, maka kita kalak si enggo ngaloken Tuhan Jesus, si enggo jadiken Tuhan Jesus sebagai Juru Selamatna, maka kita enggo ibebasken, labo hanya secara fisik, tapi kita pe enggo bebas i bas kuasa-kuasa dosa nari. Tuhan Jesus enggo nggit mate i kayu persilang, enggo nggit nggamburken darehNa guna nebusi kita, guna memerdekaken kita i bas ketertabanta nari bas kuasa-kuasa dosa. E maka malem meriah ukurta senina ras turang, erkite-kiteken aminna gia melala denga perbeben-perbeben si lit i tengah-tengah kegeluhenta, tapi enggo kita bebas i bas kuasa dosa e nari. Erkiteken kai? Labo erkiteken gegehta, labo erkiteken kinibeluhenta, labo erkite-kiteken lit je andilta, sitik pe lang. Bali ras kemerdekanta ndai banci terjadi, banci kita merdeka, bangsata enda banci utuh jadi sada negara si berdaulat. Labo erkite-kiteken gegeh bangsa enda, tapi melulu pelin-pelin erkite-kiteken perkuah ate Dibata. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Surat Paulus ndai siidah, adi sibaca secara manjar-anjar, ayat demi ayat, maka kerinana merandal, la lit je sitik pe artina Rasul Paulus merawa. Tapi ia ngerana arah suratna ndai alu penuh hikmat. Uga ngajari, uga ndidik, uga mbereken contoh man Titus, gelah e isehkenna man kerina anggota perpulungen si lit i bas pulau Kreta enda ndai. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Memang, i bas kegeluhenta pe, kuakap labo ndauhsa kita sihadapi kita bas perpulungen si lit i bas pulau Kreta enda ndai. Sebagai kalak Kristen, melala denga nge kita si la nggit ngikutken, si la nggit mempercayai, si la nggit mendukung kerna pemerintahenta. Padahal ikataken maka pemerintahen e rehna i bas Dibata nari. Ras program-program si ibahan pemerintahenta e guna kiniulin bangsa Indonesia. Adi sinen i bas invokasiota ndai, uga Raja Salomo ngerana maka kebujuren erbahanca bangsa jadi mulia. Tentuna, adi sekalak bangsa, ntah pe di bangsa-bangsa masyarakat i bas bangsa e sendiri, ngelakoken hal-hal si bujur, enda tentuna si ngena ate Dibata. Perbahan-perbahan si bujur, si erbahanca artina kita tenang i bas kegeluhenta. Cuba sinen i bas perdalanen kegeluhenta. Adi la siban salah, adi la lit imbang-imbangta, kuakap ku ja pe kita pang. La kita mbiar, la kita ragu, la kita was-was. Tapi adi siban si la bujur, ape ka misalken si tebu-tebu kalak si deban, si bahan mesui ate kalak si deban, maka la kita tenang nggeluh. I bas kinatana sidah, melala pejabat-pejabatta si enggo melakuken hal-hal si la terpuji, si menyalahgunaken jabatenna. Mungkin ia korupsi, mungkin menerima sumbangen ras kai si debanna. Tapi enggo pe ia pensiun sin ras turang, maka ia la tenang, la ia bebas, ia tetap tertaban. Sebab seh pagi paksana, pasti aparat pemerintah KPK ndilo ia. Endam adi kita erbahan si la mehuli. E maka adi bangsa si ngelakoken dosa, si erbahan si la ngena ate Dibata, si nembeh ate Dibata, si mbau akap Dibata, maka bangsa e pasti juru. Jadi adi enda si gelem i tengah-tengah kegeluhenta sebagai masyarakat, sebagai komunitas, aminna gia kita i bas kelompok si minoritas, tapi adi silakoken enda, maka pasti lit dampakna, pasti kalak si deban banci ngidah, oh, bagenda kuapeken kalak si enggo erkiniteken. Bage ka pe si ras turang i bas ogenta ndai, i bas Daniel 9 ayat 1 seh 10, uga Daniel, kalak si bujur, kalak si mbiar man Dibata. Ia la hanya nggeluh man dirina sendiri, tapi ia kepate nandangi perbeben, nandangi kepiceten si lit i bas bangsa Israel. Bangsa enda ibuang ku taneh Babel erkite-kiteken dosa-dosa si banna. Erkite-kiteken ia la tek man Dibata. Erkite-kiteken ia ngelawan Dibata. Tapi Daniel sendiri erpuasa ia si ras turang. Enda me sura-sura Daniel, gelah Dibata nggit ngalemi salah dosa bangsa Israel. Dibata enda perkuah. Adi kita nggit ngakuken salahta, maka pasti Ia nggit ngalemi kita. Enda me si jemak Daniel, maka ia nggit erpuasa guna bangsa si deban, guna kalak si deban. Uga adi kita si ras turang. Pernah nge kita mengkhususken dirinta guna ertoto nandangi kalak si deban? Pernah kita kepate nandangi perbeben-perbeben temanta, mungkin si la sada kiniteken ras kita? Kai si nilakoken Daniel enda, e me menyuaraken suara nabi, suara keselamaten, suara uga kin harusna kalak Kristen tampil banci beda ras kalak si deban. Turang ras senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. I bas perbeben negaranta, i bas tahun-tahun si reh enda, khususna i bas Taneh Karo si malem, uga nge je kerna suara nabi si ipeseh, si nisuaraken kerina hamba-hamba Tuhan. Taneh Karo hampir artina 80% lah ningku masyarakatna kalak Karo, kalak si erkiniteken, pejabatna, bupatina, e pe kalak Karo, eksekutifna, yudikatifna, legislatifna, e pe kalak Karo, kalak si enggo erkiniteken, mungkin pertua diaken. Si mborong pembangunen pe kalak Karo kang i je. Tapi uga, apakah enggo sicidahken? Kerna ise kita? Kerna nggit kita tampil beda i bas ngelakoken pendahinta erkite-kiteken kita mbiar man Tuhan. Bagi usur si begi senina ras turang, Taneh Karo gundari i bas krisis. Krisis narkoba, ertina enggo melala anak-anakta si nguda, enggo kecandun narkoba, kecandun obat-obat si terlarang, si erbahanca banci mengganggu pertumbuhan, bage pe pemikiren anak-anakta ku masa-masa si reh enda. Enda me tugasta sebagai kalak si enggo erkiniteken, si enggo jadi kalak si jemak Dibata, si tangkap Dibata. Harus dage kita senina ras turang ngasup jadi berkat man kalak si deban. Mungkin i bas jemaatta GBKP Bandung Barat enda pe banci ka nge bage. Aminna gia kita enggo merdeka 75 tahun ningen ndai, tapi banci denga kang melala hal-hal si deban si erbahanca kita tertaban. Godaan-godaan si i tengah-tengah doni enda, e pe banci erbahanca kita tertaban. Banci erbahan kita celus i bas kinitekenta. Adi kin gegehta sipakeken. E maka, mari tetap kita erpengendes man Dibata. Mari sipindo Dibata nampati kita, gelah ngasup kita lepas i bas ketertabanenta. Ndai ikataken maka kita enggo ibebasken secara fisik i bas penjajahen nari, bage pe secara rohani alu pengorbanen Tuhan Jesus i kayu persilang. Enda ula sisia-siaken senina ras turang. Mari kita jadi berkat i bas kerina kegeluhenta. Kita muat bagin sitotoken pemimpin-pemimpinta. Sitotoken pemimpinta mulai si terendah nari, RT, RW, lurah, kecamatan, bupati, ras ula lupa notoken pemerintahenta, presiden ras wakil presiden. Gelah ibere Dibata ia hikmat, ngasup ia ndalanken roda pemerintahenta enda alu pas. Ras arah si e senina ras turang, banci terpuji gelar Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Tentuna banci melala si buat, si tarik ku bas kegeluhenta, i bas kita enggo merayaken kemerdekanta enda si pe-75 tahunken. E maka, tetaplah kita ngisi kemerdekanta enda alu hal-hal si positif. Tetap sisuaraken suara nabi i tengah-tengah kegeluhenta, maka i bas perbeben si nialami kita pe Dibata terpuji tetap gelarNa. Dirgahayu NKRI, damailah bangsaku, Jayalah Negeriku. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan Dibata, i bas paksa si entis enda enggo banci ibegiken kami kataNdu, o Tuhan. Kam dage si masu-masu kataNdu si enggo itabur, gelah erbuah i bas pusuh peraten kami kerina jemaat GBKP Bandung Barat. Gelah ngasup kami tetap jadi berkat, gelah ngasup kami tetap mendukung pemerintahan kami, gelah ngasup kami jadi bagin si berguna i tengah-tengah Negara Kesatuan Republik Indonesia enda. Bujur Tuhan i bas kataNdu si nibegiken kami. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, reh kami ngendesken toto kami man baNdu. Amin. Perpulungen ipindo tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-uda nari, si so keliamen, si tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kundul. Seh me paksana kita nehken persembahenta. Dibata enggo njujurken kemerdekan man bangta, gelah reh gegehna kita mbangun kegeluhen si mehuli, si memerdekaken temanta manusia ras kerina tinepa Dibata. Mari dage sisehken persembahen si jadi tanda kita mempersembahken geluhta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas persembahenta ibuat i bas Pilipi 4 ayat 18b seh 19 nina, "Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa. Dibatangku si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu." Iherta ngendesken persembahen, mari sipuji Dibata i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 319 ayat 1 ras 2. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si njayam kegeluhenta. Lalap Ia kelengi tinepaNa, malar mekap tetap pasu-pasuNa. Sada soranta muji Dibatanta, selamat kita ban Mari kita bengket ku bas pertoton persembahen ras syafaat. Bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan Dibata, i bas kesempaten si niberekenNdu man kami, guna banci kami nehken persembahen kami man baNdu. Pasu-pasu, o Tuhan Dibata, persembahen kami enda, gelah banci ipakeken jadi dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Ras pasu-pasu ka si tading i bas kami, o Tuhan, gelah banci ipakeken kami guna kegeluhen kami, ngasup kami nggeluh bagi si ngena ateNdu. Tuhan, itotoken kami kerna kerina kami ngawan GBKP Bandung Barat, si ngikuti kebaktin i bas wari si sendah. Tambahi Kam keriahen ukur, tambahi Kam kemalemen ate, tambahi Kam gegeh man kami, o Tuhan, maka i bas perdalan kegeluhen kami, i bas usaha ras pendahin kami, Kam tetap si mbereken rejeki si cukup man kami. Kerna kerina kemahenNdu, o Tuhan Dibata, i tengah-tengah runggun GBKP Bandung Barat enda, bage pe pendeta kami sada keluarga, berkati Kam kerinana. Tambah-tambahi Kam kepentaren, tambah-tambahi Kam gegeh guna ngasup tetap ndahiken dahin-dahin pelayanen. Bage pe arah pelayanen si ibahan kami, ya Tuhan, gelarNdu tetap ipermuliaken. Tuhan Dibata, itotoken kami pe kerna kerina pemerintahan kami si kelewet kami enda. E pe Kam si masu-masu, o Tuhan, gelah ia pe tetap ndatken rejeki si banci ipakekenna wari lepas wari. Bage pe ngasup ia ndahiken tugas-tugasna, ia tetap erkemalangen man Tuhan. Kerna sura-sura kami, o Tuhan, kerna ngelitken ijin kebaktin i tengah-tengah gereja enda, la kami erleja-leja mindo man baNdu. Sebab tek kami, o Tuhan, adi Kam si ngerana, adi Kam si berencana, maka banci terjadi, o Bapa. Banci lampas idatken kami kerna ijin kebaktin i tengah-tengah gereja enda. Bali ras kengasupen si kurang i bas bangsa Indonesia guna mpertahanken kemerdekaan, guna merebut kemerdekaan Republik Indonesia enda. Tapi erkite-kiteken kuasa Tuhan, maka banci bangsa Indonesia enda merdeka. Bage ka pe Tuhan, i bas kerina sura-sura kami, i tengah-tengah gereja enda Tuhan, mungkin la lit gegeh kami, tapi tek kami, adi kerina sue ras sura-sura Tuhan, maka pasti seh pagi paksana Tuhan, dat kami kemalemen ate. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami khususna kerna bangsa ras negara kami enda. Mindo kami, o Tuhan, i bas kerina perbeben-perbeben si nialami kami. Mungkin melala denga si kurang pas iakap kami. Mungkin nggit denga kami usur guna ncakapken, guna encikuraki pemerintahan kami i bas kinerjana. Alemi kami, ya Tuhan, ras bere gegeh man kami, guna banci kami tetap mendukung pemerintahan kami enda. Itotoken kami pe, Tuhan, adi lit jemaat kami, jemaat GBKP Bandung Barat si kurang sempurna kesehatenna, ntah lit i rumah sakit, ntah ia istirahat i rumah, e pe mindo kami, maka kuasa Tuhan si njamah ia i bas paksa enda, Tuhan. Cidahken Kam bisandu, taluken Kam sakit penakit si lit bas daging kulana, Tuhan. Pepalem Kam ia, maka datna kesembuhen, Datna kemalemen ate, igejapkenna Dibata ngelawat ia. Khususna i bas wari kemerdekaan enda, Tuhan. Ia pe imerdekaken Kam, o Bapa, i bas sakit penakitna nari. Tuhan, sampati kami i bas sada minggu enda, i bas ndahiken dahin pelayanan si enggo ipercayakenNdu man kami, gelah ngasup kami kerina nggeluhken kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu ras terpuji gelarNdu. Bapa, adi ntisik nari idungi kami me kebaktin kami enda, mulih ka kami ku rumah kami sekalak-sekalak. Kam dage si nemani kami, ya Tuhan, si njagai kami, si pejumpang kami ras keluarga lit i bas daging Bugis, ras tetap si njayam kegeluhen kami. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, reh kami ngendesken toto kami man baNdu. Amin. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Mari ras-ras kita ngakuken perpadanenta man Dibata. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo Tuhan gelah njagai kemerdekaan bangsanta. Jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo mbangun kegeluhen bangsanta, gelah bebas i bas kebodohen nari, i bas kemusilen nari, ras i bas kinilabujuren nari. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Guna mpetuguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Ia arah Kitab Ende-enden 322 ayat si pemena. Si pemernen Berita Si Meriah, si tertaban banci puang, si pentang jadi erpengidah, rakat la min ersembah, rakat la min ersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Mari ras kita ertoto bagi si najari Tuhan Jesus man banta, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sabap Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen Tuhan, tetaplah inget perkuah ate Dibata si memerdekaken geluhta. Berkatlah jagai kemerdekaan bangsanta, dingen pakekenlah geluhta guna maba kemerdekaan nandangi kerina tinepa Dibata. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap, i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Bujur sikataken man Tuhan kerna kebaktin ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia enggo dung. Mari kita masuk paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Indonesia ke-75. Tuhan berkati. Si pemberken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si pentang jadi erpengidah, rakat la min ersembah, rakat la min ersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo takluk. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Si pemberken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si pentang jadi erpengidah, rakat la min ersembah, rakat la min ersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo takluk. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Sinihamati kami, kam kerina jemaat GBKP Bandung Barat. I bas keleng ras perkuah ate Tuhan man banta, makana enggo sada arih i bas kami keluarga, maka ilakoken me pemasu-masun anakta Hana, beru Ginting, ras Lioner Gurusinga, i bas tanggal 20 Agustus enda, wari Kamis, i Gereja GBKP Runggun Sibolangit. Labo enda engkurangi man banta kerina, maka alu meteruk ukur, mindo kal kami bas totondu kerina. Makana acara enda pagi erdalan alu mehuli. Ras pe, apai kita lit si paksa enda sangana i kuta? Enda me undangen man bandu, maka hadirlah kam pagi bas pemasu-masun anakta enda. Sekali nari ning kami, sentabi kami man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.